Oh. Ande. Au. Alah lai. Mungkin tak mati, Jang. Untuang tak mati, baniaik an mati. Ndak yo maniaik kawan den mah. Barah tu jantuang kini tu. Mananyuik-nanyuik. Iyo. Tu tekanan darah tu malaruik tu. Ah, pupuh. Selero tu pupuh. Iyo bakata-katai si den, agak umbuak lah. Ko bakata-katai abih, eh. Bisa Apak maubek, ya? Alhamdulillah, itu insya Allah ambo manuntuik dulu, ah, 8 tahun di tangah danau tu. Di tangah danau? Iyo. Tangah danau Maninjau tu. Ha. 8 tahun tangah danau tu ndak makan-makan tu. Ndak makan-makan? Ndak, lontong pagi tu ampera siang. Itu sajo? Itu sajo. Ndak makan-makan dah? Ndak, ndak makan-makan dah. Itu mancari 8 tahun lamo, eh? 8 tahun lamo. Pakcik pangurus. Iyo. Ah, tu jawi nan gadang tu jawi ambo tu mah. 50 juta tu mah, Pakcik. Nan ma jawi tu? Jawi gadang nan putiah gadang tu jawi ambo tu. Putiah tu dia punyo. Ah. Iko ji asiang limpo, ati, dagiang padeh, tu idah asiang tu ya. Ado anu bamuai dapik sakamari ko. Itu dah. Ah, iyo, ambo idah gadang tu itu dia. Ambo korban ko tunggu-tunggu nan gadang bana, Pakcik. Asiang tu ko, Pakcik. Limpo, ati, lidah. Ko nan padek-padek salah. Kalau dak basobok tu ko baa caronyo? Ini dalam jawi tu letak. Ambo korban jawi gadang. Kau dah bawa se jawi ko bilang, bah. Ndak, nyo lah korban, lah korban. Isi nan ado dan jadi. Asiang ko, Pakcik. Eh, tolong, ya. Harus barasiah kandang ko. Ha. Jadi abih panyakik dak basarang. Ha, mandi ang lai, ha. Ha, mandi. Abih mandi makan, ko kopi ka kopi se panganang. Ha. Abih mandi makan. Alhamdulillah, 150 ikua jawi abih sadonyo. Taruko sakato ko iyolah tenar, tahu urang sadonyo. Jawi sehat-sehat, gapuak-gapuak. Ha. Kok ado urang, patang kalau di lapian ko nyo bali urang sado. Tapi awak ndak biso, paunyi kandang ado apo lo karajo awak lai kalau dijua jawi ko sado. Alhamdulillah. Ha, bara sehat-sehat jawi ko. Picayo urang jo taruko sakato, eh. Jawinyo sehat-sehat. Kandang yo barasiah doh, Pak. Jadi ndak basarang panyakik tu doh. Ha. Makanannyo barasiah. Mandi ang, ha. Ha. Ha, ino raso langang, Pak, raso. Biaso baratuih jawi ko. Inyo laku, Pak, cewek lai. Ko bakandak, ko bakandak. Ko kalau di lapian patang lah abih lo ko mah. Tapi kandang kosong, ndak lo rancak bantuak dah, ditinggalnyo ampek ikua ko. Tu kali caliak-caliak, tu kali ka abih-abihan. Alhamdulillah lah. Untuang lai tak ado lo nan sakik ya jawi ko. Lai sehat-sehat sadonyo. Ko bara sehat ko. Om Daniel mah. So, Om. Alhamdulillah, Om Daniel. Sehat sadonyo. Bara 120 ikua patang ko ndak ado yang sakik tu. Sehat sadonyo. Ko kalau sona kandang iyo kan nampak Pak Daniel mah. Berkat petunjuk Pak Daniel, kandang harus barasiah, inyo harus dimandian. Alhamdulillah, ambo karajoan. Sehat sadonyo patang ko. Bi, ko kalau ko sabananyo dibali urang mah. Tapi baa lo bantuak kandang, alo karajo Pak Daniel, kalau ndak lo kamari Pak Daniel, kalau ndak ado jawi nak. Iyo, iyo. Kalau itu timbul, timbul lah, Pak. Iyo, iyo, iyo. Memang itu lo tugas Pak Daniel nak. Iyo, iyo. Bagian kesehatan hewan, manjago-jago. Iyo, iyo. Jawi urang ambo caliak, ambo danga-danga banyak yang kanai panyakik PMK ko, Pak Daniel lah. Iyo, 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 iyo. Banyak yang mati. Ah, betul, betul, dah. Ado tu di, apo tu, nyo bawa rumah potong, dibawa rumah potong ni mati jawi tu sakali. Tapi alhamdulillah dia bantuan. Mudah-mudahan sehat-sehat lo Pak Daniel lah, samo lo jawi ko ndak ya. Iyo. Pak Daniel sehat, ndak, mukasih, samo-samo sehat. Ah, gitu. Samo-samo sehat. Pak Daniel sehat, jawi ambo sehat lo. Ah, ambo cek jawi Madang nan tingga ko, lah, ndak ado nan kanai. Ah, jadi, alhamdulillah, ya. Iyolah. Kira tolong Om Daniel lah. Iyolah. Perso, tu, bantuak tu agak apo, buang aia gadang tu agak anu tu, Om Daniel. Caliak tu yang ujuang tu ah, agak lain bantuak ah, perso. Masih mau dalam ndak, Madang? Iyo, ndak, caliak lah dalam, ya Allah. Madang. Oh. Buk. Bangai Madang di kandang lai. Bekrut mah. Tapi jawi awak lah abih, Madang di kandang lai. Tapi batingga ampek. Batingga ampek. Kalau ka dijua sado memang urang lah bakandak, abih sado tu mah. Cuma ndak buliah kandang ko kosong, harus ado tingga paunyi kandang. Apo lo karajo Madang lai? Ko ka matua jawi tadi ko ah. Oh, ado yang lo batua? Ado lah batua duo lai tu, sangajo mah ka matua jawi tu. Ka matua jawi lai? Yo, lah bamandian, lah bagi gai angek minum kopi tu mah. Oh, iyo, iyo. Nan suko kopi lah bagi kopi tu mah. Iyo, iyo. Awak dapek kaba, Madang, ah? Ah, kaba. Ado amak nan bali jawi patang tu mah. Sakik, eh. Urang amak bali jawi banyak namo ko. Yang ado yang agak tinggi-tinggi tu mah, ado pendek Pak Gaek ciek mah. Nan bali jawi Pak Gaek? Yang di apo, di Masjid Raya. Oh, nan bali 50 juta situ tu. Iyo, 50 tu sakik, oh, Pak, sakik, Pak, tu. Sakik, eh. Dek a ko lah. Sudah rayo, sakik sabalun rayo? Sudah rayo ko sakik, eh. Onde. Sagan, jadi, sagan awak iyo, tu sagan makan. Awaknyo pelanggan awak kan. Iyo. Dari tahun ka tahun nyo bali jawi siko taruih. Iyo, iyo, iyo. Madang manjua taruih mah. Iyo, nyo Pak tu indak lo baretong, lah bara di aponyo tu jua tu mah. Suko nan gadang, bia maha andaknyo paretong tu doh, 50 juta nyo bali tu mah kalau Pak tu. Awak dek sibuk Madang ah. Yo tu. Kecek awak itu ah. Madang caliak Apak tu. Jadi beko awak agiah se amplop. Pitih diagiah amplop. Amplop pakai pitih lah. Sagan awak inyo nak. Diagiah. Madang agiah se ko ka Apak tu beko kecek se awak dak bisa hadir tu. Oh, ndak sempat pai lah, tahu tu mah. Beko si Irul tu nyo sibuk apo, maklum lah, taruko sakato ko banyak kini masan jawi baru lo untuak tahun bisuak mah, cak. Betul beko. Nyo ngarati lah tu mah. Mudah-mudahan. Jadi ndak ado. Lancar, ya, iyo. Sampai se pasal awak tu diarokan, nyo kalau nyo kan, nyo banyak tu mah di masajik tu. Jadi. Patang awak tu kan sikuonyo tu mah. Cuman nan lain bisuak ko mudah-mudahan nyo ambiak 20 ikua jawak tu mah. Alhamdulillah. Iyolah. Ambo caliaknyo lah. Jadi. Lah, Madang. Ya, jadi, jadi. Lah, awak baliak lah, Madang. Ya, ya. Ambo tutuik kandang lah, ambo apo tu lo. Jadi, jadi. Tutuik pintu ko ilang lah ko. Iyolah, ya, Madang. Ya, ya. Oh. Ande. Au. Alah lai. Au. Badan angek mandingin. Angek-angek tapi mandingin. Alah ko lah sakik panyakik alah ko. Oh. Alah lai. Au. Aleh, a ko lah panyakik ko. Assalamualaikum. Badan angek, tapi mandingin. Ado ang, Cek? Waalaikumsalam, Pak. Itulah, Mak. Kadang pariak, dagiang tu lah pariak. Bara tu kini ka? Mandingin pi angek. Kapalo raso ka pacah raso ya. Yo, bakandak namo jantuang, ati batawa korobat. Bakilo saizang buah dagiang tu, 5 kilo. Iko dagiang apo yang? Anu se babueknyo. Hah? Oh, tunjang. Anu, anu jantuang jo lidah se makan. Mananyuik palo raso mah. Yo, tensi tu tinggi dagiang tu, tu mah. Lah, pai masuak 200 labiah tensi. Ya. Ampia rabah lai. Rabah lah. Tu mandingin kini mah, mandingin palo, palo raso ka pacah suah. Itu, Cek, patang awak bakorban. Nyo antan sasoi gadang, baa ka manyambah, eh. Awak bakorban jawi gadang mah. Iyo, jo diagak-agak, Cek. Diagak-agak dimakan, di iko diposoh namo ati jantuang. Ati tu tinggi tensi tu mah. Eh, daleh dah. Tu ni, aku bagi tu ni mintak jantuang dek awak. Ah. Jantuang lidah. Ya. Oh, nak pamana lamak-lamak tu, awak ya, itu, nan lamak tu marusak, Cek. Marusak. Napa lamak tu marusak, ah. Marusak tu? Iyolah. Tensi ko tak tangguang-tangguang dek. Bara tensi? Indak ado nan nio ciek je ko. Heh. Se tak ado nan nio dah. Kawan-kawan ado bi tibo dah mancaliak lah. Sorang tadi dari ma tu, tu cemooh ndak nan lalu doh. Ado baru dapek kaba lah, Cek. Lecek lah, lah sakik, matapo manyak ka dagiangnyo. Atun kaja capek kenyak. Andeh. Andeh. Eh. Sakik, kanai uruik tu sakik je. Tatambah manyakik. Nah, bawah ko, bah? Ndak sadak bitu. Di bawah ko, ko, ndak madok stek. Ko, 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 ko. Lah mati katiak bawah dah, Cek. Manyantak lah kapalo ko, ko mah. Iyo, iyo, dagiang tu paneh. Iyo, dagiang kan dagiang awak. Iyo, dagiang awak, awak korban. Iyo, jawi gadang, 50 juta jawi dibali. Iyo, iyo, 50 juta. Awak kan bagak, awak namo awak nomor satu di masajik, jo bali jawi gadang. 50 juta tu diasiang jantuang, lidah, limpo. Asiang tu cawak kan? Eh, pantang awak korban dipupuih mano? Iyo, den bayia sari tu, sacarendang den bayia. Ya. Ado pangaruah itu dah? Iyolah, dek lamak tu mako rusak, eh. Nyo diagak-agak, cek. Ko paliang ini ko kambuang mah. Dagiang dalam, eh. Yo, tantu yo dagiangnyo, dagiang samba awak. Pantang awak bakorban. Ha. Diambiak dagiang banyak-banyak. Agiah ka urang. Nak awak sajo ngupuah lo. Ndak buliah dah. Ndak buliah doh. Makan dagiang ndak buliah. Makan dagiang buliah. Kan untuak awak korban kan dapek saketek. Oh, iyo. Ndak, kau bakandakan ati jantuang limpo. Ah, itu anguang sasak mah. Mungkin tak mati jang. Untuang tak mati, baniaik mati. Ndak yang maniaik kawan den mah. Iyo. Patang awak bakorban. Raso ka pacah raso. Iyo. Barah tu jantuang kini tu. Mananyuik-nanyuik. Iyo. Tu tekanan darah tu malaruik tu. Jantuang jawi. Jantuang jawi tu, ati dia tu. Oh, kanu ka awak. Oh, ka awak pai je. Ah, pupuh. Selero tu bapupuh. Iyo, bakata-katai si den awak. Gak umbuak lah. Ko bakata-katai abih, eh. Ya. Abih ko korban ndak model itu lah. Lah itu baa lai. Ah, iya. Aku raso ka pacah raso ka mah. Iyolah, dagiang macam. Ha. Asal ka digarikan, sakik. Sakik mah, ya. Ah, kecek urang kolesterol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak tukang jawi. Iyo. Oh, mamana ndak bali jawi doh, mamana. Ndak. Ndak mau ndak bali jawi lah. Jawi ambo kebetulan lah abih lo, tapi jawi sadang laku mah. Ambo kan dapek kaba lo kamanakan ambo tu, ha, si Farul ko. Ah, Mak Dang, ado mamak yang bali jawi 50 juta patang ko mah, nyo sakik kini. Pailah cari. Kecek Pak Krul Ilmi ko. Kamanakan ambo tu. Oh, dapek kaba dari nyo. Iyo, nyo telepon mah, nyo suruah. Pailah cari mamak tu, kecek. Sagan awaknyo konsumen lamo, ambo mah, cek. Kayo apak ampek anjua aja. Iyo, iyo, iyo. Dia dapek kaba, dia baa sakik apak? Manggariknyo sakik, ya. 204 kilometer per jam anu, dia kancang tensi. Lari. Kancang lari, tensi. Ah, kecek urang, anu ko lain dari tensi, kolesterol. Oh, kolesterol. Kolesterol. Ni baa tu, banyak apak makan dagiang? 200 labiah kolesterol. Baa sakik, banyak makan dagiang. Nyo buek lah sup rabu, jantuang, lidah, limpo, nyo masuak. Iyo dek pupuah dek awak. Ado pangaruah itu tah? Dagiang jawi nan 50 juta tu, Pak, makan. Iya. Itu jadi. Indak, itu kan korbanan. Iya. Dia buat mintak situ nan pilih-pilih, nyo antan sasuai gadang. Onde, Pak, apa lah digarian se, apa bawa? Ah, tu ba makan pisang. Ah, ati pisang tu cek. Indak ado selero teh. Dia makan lah pisang ko itu lah, buatan. Makan pisang tu cek gak. Pisang. Nah, nah, makan lah cek, cek. Indak ado selero teh. Itulah berubek, Pak, lah, di sebuah. Lah, bawa rumah sakik mah, bedrop, bawa rumah sakik. Makan cek, cek. Ah, mula dari situ pulang lah. Berarti tensi Pak kecek dalam rumah sakik. Anu tu sakik makan dagiang yo, Pak? Iyo, talalu banyak. Tensi tu tinggi. Iyo, iyo. Ah, cubo pisang aja dingin ni, iko. Indak lalu tu, eh. Hah? Indak lalu tu. Indak lalu tu, yo. Maningin, badan maningin, kapalo sakik. Ah, digarik kasadua. Berarti patah selero. Oh, patah selero, patah. Indak ado siap madok, martabak segala macam. Ah, kecek urang rumah, anu tu dia, bawa sakik liak se. Yo, lebih tu lah banyak ubek, Pak, cubo. Oh, lah banyak lah, tu lah banyak ubek, nak anu dek tu. Jadi, kalau Apak lah yakin lah, Apak cubo ubek sado, ubek sakik lah cubo. Alah, lah bamacam. Cuma ubek kampuang alun lah. Ubek kampuang lah. Alun lah, yo. Kebetulan ambo lai bisa lah maubek-ubek Apak, lai bisa lah. Apak bisa maubek? Ah, kalau tukang jawi ko, ceknyo harus sagalo pandai. Harus sagalo pandai, sebab kadang jawi malawan, kadang urang. Alhamdulillah, basubo rueh jo buko dapek cegak. Yo. Bisa Apak maubek, yo? Alhamdulillah, itu insyaallah ambo cubo yang penting. Eh, kalau basubo rueh jo buko, yo. Ah, yo. Tolonglah, tepak anda takau. Sebab kalau ndak barisi lo, awak kalau manggaleh jawi ko, ndak bisa lo. Banyak tantangan. Berarti kuek jo batin Apak, yo? Batin ambo ndak lo sio-sio. Ambo manuntuik dulu, ah, 8 tahun, 8 tahun ambo manuntuik. 8 tahun? 8 tahun di tangah danau tu. Di tangah danau? Iyo. Tangah danau Maninjau tu. Ha. 8 tahun tangah danau tu ndak makan-makan tu. Ndak makan-makan? Ndak, lontong pagi tu ampera siang. Itu sajo? Itu sajo. Ndak makan-makan dah? Ndak, ndak makan-makan dah. Itu mancari. 8 tahun lamo, eh? 8 tahun lamo. Mah, alhamdulillah lah, satiok ambo nan ubek lai, alhamdulillah. Tigo kali ubek ambo, yo. Ndak, ndak, yo, ndak, yo, basobok bana rueh jo buku. Rupo apak tukang jawi ko pandai lo dukun, eh. Bisa, 8 tahun dia manuntuik. Ndak makan-makan tu doh. Cubo ubek, cek, ambo babubuh tu. Jadi, jadi. Ambo sakik. Oh, kebetulan sadua kanai deh, Pak. Itu kanai je deh. Cubo lo ubek ambo. Dalam jawi cegak, yo. Agak ubek, yo, nasihat lai. Cubolah ko, biaso ambo maubek urang iko se ko nyo. Tensi naiak, tensi apo je iko se. Ko silek, Pak? Iyo, silek. Cubolah, cek. Ko baa makan kunyah? Oh, nyo ndak dimakan, ko ubek lua. Cubolah, cek. Oh, ubek lua. Iyo lah 8 tahun nyo manuntuik, cubo lah, Cek. Iyo, mudah-mudahan cegah, Cek. Cubo lah, Cek. Jadi caronyo nanti. Nyo tensi ambo naiak. Iyo, betul. Tensi naiak tu mah, tensi naiak jo tensi turun, iko ubek ko nyo. Iyo. Ma iko ubek, eh? Iko ubek. Kalau tensi naiak jo tensi turun, iko se ubek. Ah, betul, silek dah. 500 rupiah modalnyo. Baco makai. Jadi caro iko, kalau tensi apak naiak, sayik ampu kaki, bukonyo darah apak turun tu. Iyo. Ah, kalau tensi apak randah, apak sayik kaniang. Ah, beko darah apak naiak tu mah. Itu se ubek tu. Ah, ka kaniang. Iyo. Ah, cubo lah, Cek. Cubo lah, Cek. Oh, iko ubek ka? Iyo, itu ubek. Cubo lah, Cek, bagitu, Cek, ka. Ma 8 tahun manuntuik salamo tu, ma iko. Yo, iyo, itu ubek, eh. Kalau ndak ibo awak di anak. Iyo. Malam lah beko nak basangan. Iyo, beko cubo lah, yo. Iyo, cubo lah. Nah, itu dah lah. Ma cegak dah, yo. Alhamdulillah, biaso itu se tinyo. Doktor silek dia cegak. Dia ndak tahu manahan sakik ko ndak tahu. Iyo, cubo lah. Cubo lah. Memang sakik lah, cubo lah tu. Ambo baliak lu. Jadi, makasih banyak, Pak. Jadi, yo. Ambo baliak lu. Iyo, iyo. Ma cegak dah, yo, Pak, yo. Biaso lah itu mah, biaso. Lah, suruah makan, suruah pakai ubek. Cubo lah, Cek, doktor silek tu, Cek. Cubo lah. Yo, ubek buang, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Yo, dareh lo limo, nak. Dareh limo. 8 tahun manuntuik dana maninjau. Yo. Tu silek tu. Berarti kalau darah awak naiak, ado turian tu. Ah, sayik po kaki. Iyo. Tamasuak jo dalam anu tu nah. Iyo, iyo. Kan turun darah tu. Yo, turun darah kalua mah. Yo, darah tu ni tinggi. Kalau nak cegak, cek, jan ragu-ragu. Kok mati ndak dipaso silek tu, Cek. Ndak ado turian nah. Ah, samo lo dinyo. Ndak buliah tiru, turun tensi ang tu, turian kaki ang. Wah. Abih beko dicuboan malam ko. Dicuboan beko malam, beko malam cuboan ko. Ado istirahat lo, golek-golek lo, istirahat lo. Ndak taraso badan, raso lo. Picang hanyo, abang makan lo. Aduh. Hei, jauah tu rumah, si Lecet ko. Bara tingga blok. Banyak labiah dia. Untuang lai reda se tadi. Diumbuk jo pisang se nyo. Kok mintak nasi ramas, nasi martabak Mesir. Ah, banyak usak pitih ko mah. Alah, rancak lo Lecet ko sakik, awak lo nan barasaki. Hihihi, ya. Lai banyak, lai banyak labiah lai. Kalau tensi apak tu naiak, apak sayik ampu kaki, dukonyo turun darah tu mah. Kalau tensi apak naiak, nak sayik ampu kaki, nyo turun tu mah. Kalau tensi apak randah, naiak kaki ang tu, terjejet tu. Den sakik mah. Apak kai? Iyo, tantu iyo dagiang, nyo dagiang samba awak mah. Atau pangaruah sakik kapalo ko iko kah? Iyolah. Cut. Stop dulu. Bucak ka kaba. Suruhan tantaan dek tu nak.